بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا، برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола къуддиса сирругьу ХӀасан устарасул Хуласатул Адаб абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Ният сахӀихӀаб гьаби диналъул аслу буго. Ай, бусурбанчияс гьабулеб гӀамалалъулъ жиндир ният къас сахӀихӀяб, Аллагь разилъи тӀалаб гьабун, жинца гьаби ва Аллагьасе гӀоло гьаби, гьебила ният диналъул аслу буго. Гьелда тӀад балеб букӀиналъ кинабниги пикъ, ай Аллагьас инсанасе тавфикъ кьунгутӀи, баракат лъунгутӀи ва гьеб гуреб цогидабги. Ният гьечӀеб гӀамалги кьучӀ битӀичӀеб ригь буго, ният чиясул бацӀцӀадаб гьечӀеб махалъ гьабулеб гӀамалги букӀулила гьеб бацӀцӀадаб гуреб нияталда тӀад жиб-жинца гӀуцӀараб битӀичӀеб, фундамент гьетӀараб мина жиб гьетӀулеб киниги ва хадубехун замана баз гьеб минаялъе къадал лъелабазулъ кьватӀел рехулеб киниги ва гьебго мисалалда диналъулъги ният битӀичӀеб махалъ рес гьечӀила замана баз чи къватӀив чӀвазавичӀого, жив лъугьун диналда нахъасан кӀудулъи тӀалаб гьабизе, политический блокал гӀуцӀизе ва гьединанго цӀар кӀудулъиялда нахъ ине, жамагӀатал жинда сверухъ гьаризе ва цо-цогидал гӀемерал гьел жакъасеб къуялъ нилъеда цебе заманиялъ рахчун рукӀарал унтаби ратаниги жакъа бакъ гӀадин загьирлъун ругел. Киналниги агӀмалал нияталда ран руго, киналниги гӀамалал нияталда бан бугила. Муъминчиясул ният гӀамалалдаса лъикӀаб, ният бацӀцӀадаб гӀамалалдасаги лъикӀаб абураб, ният Аллагь вугесе бичасул кири щулеб, Аллагь макъсуд вугесейила Аллагьасул рахъалдасан кири щула, жинца гьабулеб гӀамалалъулъ гьединан Аллагь мурад вугони гъосул. ГӀиваз-гъараз жубарав эсдасан батӀалъулев, амма жинца гьабулеб жуялъулъ тӀарикъаталде лъугьи букӀа, гӀелму тӀалаб гьаби букӀа, букьараб цогидаб букӀа, гӀивазги гъаразги, ай, жинца гьабулеб жуялъухъ жиндие жо къварагӀарав дунявияб цӀарецкаф, гъараз цо хасал целал ругев чи, цинги Аллагь разилъи гуреб, «Илагьи, анта макъсуди» абураб гуреб, гьединаб гьеб жубарав чийила гӀиваз-гъараз дунявиял амрабиги, жиндир хасал мурадалги журан вугев чи, жинца гьабулеб гӀамалалъулъ динияб абун гьеб гӀамал бугониги загьиралда, эсдасан батӀалъулев, ай тӀарикъаталъул устарасдасан гьев батӀалъулеще, гъосие погода данде ккечӀеб маха гъос къо лъикӀин абун. Къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс цо нухалъ ниж аскӀор гӀодов чӀун вугеб махалъ бицаралдасан ккола, цинги цере цо Узбекистаналда цӀалулел рукӀарал абуразул цояв жиндихъе хьвадуланила, рекӀел зикрабаздегицин щунги вукӀанила гьев. Гъов цинги хадув жиндаса ватӀалъанила, гъос абун бугила, жиндиейни гъос устарлъиги кьолароани, кьолареб махалъ гъосда аскӀов вукӀунги жинца щибин гьабилеб абун, хадуб бехун гъов чи дуба гьаниса ралагьарал изнабаздалъун устарлъи гьабизе лъугьаралда релълъун. Гьеб буго нилъеда гьанисан бичӀчӀизе кколеб жо. Нилъ рилълъуй руго нилъеца гӀатӀид гьабун гьал байтал нилъеца баян гьаризе. ТӀуцебесеб эргаялда ХӀасан устарас баян гьабулеб бугеб ният, ният сахӀихӀаб гьаби диналъул аслу буго абун, Суратул ХӀижалъул 37-абилеб аяталда рехсулеб ккола ГӀазза ва Жаллаяс: بسم الله الرحمن الرحيم. لن ينال الله لحومها, нуеца къурбан къуялъ хъураб хӀайваналъул гьан Аллагьасе щоларила, ولا دماؤها, гьединанго гьелъул биги щоларо, яги хӀежалда хъураб гьадию бугониги, ولكن, киниги, يناله, Аллагьасе щолеб жо, التقوى منكم, нужедасан, нуж Аллагьасдасан хӀинкъи буго, Аллагьасул авамиразде мутӀигӀлъи буго, Аллагьас малъараб гьабун, малъиялда нахърилълъи буго. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисалда рехсулеб ккола: «إنما الأعمال بالنيات», – абун. ХӀакълъунго гӀамалал ниятал хал гьабун ругила. Чанго лъикӀаб гӀамал бу чияс гьабулеб, амма загьиралда лъикӀаблъун бугониги, батӀиналда жиб лъикӀаблъун гьечӀеб. Ще гьечӀеб, щегурелъидал гъов чиясе гъолда нахъасан цӀарги, реццги, цогидал дунявиял мурадалги, жив гӀадамаз кӀуду гьавиги къварагӀараб заманалъ, нилъеда лъазе ккола гъоб загьиралда лъикӀабин абун сурат бугониги, батӀиналда Аллагьасда аскӀов жиб букӀи хвараблъун, жиб къабул гьабулареблъун. «وإنما لكل امرئ ما نوى», кинавниги бусурбан чиясе бугила жинца ният гьабураб жо. «فمن كانت هجرته», аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, щив чи вугониги жиндир гьижра букӀун «إلى الله ورسوله», Аллагьасдеги, Аллагьасул Расуласдеги, «فهجرته إلى الله ورسوله», гьесул гьижра бугила Аллагьасдеги, Аллагьасул Расуласдеги. Ай дин мурад щив чиясул бугунани, Аллагьги аварагги разилъи щиб мурад бугониги, щиб ният бугониги, гьеб букӀулила, ай гьесул ният-къасд Аллагьас гьесие гьелъухъ жиндир рахъалдасан жаза гьабулеб лъикӀалдалъун. «ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها», амма щив чи вугониги жиндир гьижра гьаби, жинца къасд лъе, жиндир букӀун дуниялалъе гӀоло, «يصيبها», жиндие щулеб, я дибирлъиялда нахъасан букӀа, я устарлъиялда нахъасан букӀа, я гӀелмуялда нахъасан букӀа, букьараб цогидаб букӀа, цинги букьараб динияб жо, мисалалъе босани, щиб гьесул мурад бугониги, гьелда рекъон букӀулила. Цинги цо-цояз абизе бейила, эб устарлъиялда нахъасанги ишхъе букӀулеб абун, гуреб анани нилъеда гьадинан гӀурда хӀанал гӀадин гӀун рачӀулел муташайихал рихьизе рукӀанищ? «أو إلى امرأة ينكحها», ягила гьижра бугунани цо чиясул чӀужугӀадамалде жинце ячизеги, ай долъ гьижра гьабун, цинги дой иналъ, цинги гъовги ун гьижра гьабун долда хадув, Аллагьасе гӀоло ва гьединго аварагасе гӀоло гьечӀого, «فهجرته إلى ما هاجر إليه», гьесул гьижра букӀулила жинца гьижра гьабураб жоялде, Аллагьги аварагги тӀалаб гьабун гьабурасул Аллагьги авараг, дуниял тӀалаб гьабурасе дуниял, ва гьединанго чӀужугӀадан тӀалаб гьабун арасе чӀужугӀадан. ХӀадис бицулеб бу ал-Имамул Бухарияс. Гьаб хӀадис ал-Имамул Бухарияс жиб рехсуму СахӀихӀул Бухариялъул цинги тӀуцебесеб хӀадислъун, ва гьелъ баракатги лъуна ал-Имаму ал-Бухариясул СахӀихӀул Бухариялда Аллагьас важибги гьабуна Къуръаналда хадусеб тӀехьлъун умматалъ жиб хӀалтӀизабулеб. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. ФатхӀул Бариялда хъвалелдасан ккола. Иттафакъа, ал-Имаму ШафигӀиясул иттифакъ ккана ва АхӀмадилги ва Абу Давуд ва Тирмизиясулги ва гъайругьум, гьел гурезулги, гӀала аннагьу, хӀакълъунго гьаб хӀадис жиб букӀиналда, сулусал ислам, исламалъ, гӀала аннагьу, гьеб букӀиналда, сулусул ислам, исламалъул лъабилъа цо бутӀа. Ва важжагьал Байгьакъиясила, гьеб жиб баян гьабуна, кавнагьу сулусал гӀилм, гӀелмуялъул лъабилъа цо бутӀалъун щейила, бианна касбал гӀабди, лагъас гьабулеб гӀамал жиб букӀиналъе гӀоло, якъагӀу, жиб кколеб, бикъалбигьи, рекӀедалъун, яги букӀулила рекӀедалъун, ният ккола рекӀел жо, яги букӀулила ва лисанигьи, мацӀалдалъун, яги букӀулила ва жаварихӀигьи, лугбуздалъун, фанияту ахӀади акъсамигьа саласа ва аржахӀигьа, ният кколила гьеб лъабалъулго цуяб ва гьеб лъабалъулго бищунго кӀудиябги. Гьелъ ният бацӀцӀад гьабизе нилъеца хӀаракат бахъизе ккола. Ва гьеб ният ккола рекӀел амру иш, ракӀ бацӀцӀалъиялъул къадаралъ жиб бацӀцӀалъулеб, ракӀ чуруклъиялъул къадаралъ жибги чуруклъулеб, ракӀ бацӀцӀалъиги гьечӀо бигьаяб иш. Гьеб ккола цо-цо гӀелму тӀалаб гьабулел тӀалибзабазда гӀакъидаялъул цо брошюрка цӀалани Аллагьги лъалевин, фукъагьазда цо фикъияб тӀехь цӀаланани хӀалал-хӀарамабги батӀалъулебин, тасаввуфалъул агьлуялдаги ккола жинца цо кӀиго ракӀ бацӀцӀалъиялъул хӀадис яги цо вали-шайихасул къиса жинца бицанани, ракӀги бацӀцӀалъун жив вали вахъулевин. Гьеб ккола захӀматаб амру иш, бигьаяб гуреб, нилъеда бигьаяблъунги жиб бихьизе рекъолареб, гьелъие гӀемерал шурутӀал руго, гьелъие гӀемерал арканал руго, жакъасеб къуялъ нилъ гӀажизлъулел, нилъеца гьел арканалги шурутӀалги тӀуразариялдасан, гьелъ нилъеца абуларо, нилъее гьабулеб тарбия сулукияб бугин абун, нилъеца абула табаррукалъе, баракаталъе бугеб бугин абун. Ще, мисалалъе бусани, фикъияб куц бусанани, русдал имам абулев, имам абулев чи жив вукӀине кканани, фукъагьаз имам абулеб куцалъ, жакъасеб къуялъ гьев имам нилъеда ватуларо, гьечӀеб махалъ нилъеца баракаталъе имамлъулев вуго русдае, фагӀил гьечӀеб махалъ арабский грамматикаялда наибу фагӀил абун чи вукӀулев киниги, гьединанго сулукалъул шурутӀал, арканал тӀурачӀеб махалъ нилъеца табаррукалъе гьабунги гъоб тулеб гьечӀо. Гьел цо-цо фукъагьал лъугьула тӀарикъаталъул тӀухьдузда ругел шурутӀалги рицун, жал гаргадизе, гъоб тасаввуфалъул агьлуялъе чӀезаризе, чӀацу дица гьанже фукъагьазе ругелги чӀезарилин, чӀехӀе-чӀехӀиял имамзабаз рехсухъе кинав вукӀизе кколев имам, кинав вукӀизе кколев къази, кинав вукӀизе кколев муфти, гьеб мехалъ нилъеца муцӀби къазе ккола кинабго рахъалъул, гъо муцӀби къанги тӀубалеб гьечӀо, щайгурелъидал, цинги уммат хвезе тезе бегьулареблъидал, гьеб мехалъ нилъеца гьабулеб иш ккола хӀакъикъаталда доб грамматикаялда фагӀил гьечӀеб мехалъ наибу фагӀил хӀалтӀизавулев киниги. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ ккана фукъагьазулги, фукъагьазул гурезулги гӀемерисеб дагӀба-къец жодода жал ругеб заманги, бакӀги, гӀадамазул даражаги лъангутӀиялъ. Ва гьанисан бачӀараб ккола нилъеца цебе хӀадис баян гьабухъе: «Ниятул муъмини», муъминчиясул ният, «хайрун», лъикӀаб бугин абураб рагӀи, «мин гӀамалихи», гьесул гӀамалалдасан, щайин абунани, щайгурелъидал гьеб букӀиналъе гӀоло дол нилъеца рехсараб лъабабго къисм, цинги ракӀги, мацӀги, лугбиги абун, гьеб лъабалъулго бищунго аржахӀаблъун, бищунго лъикӀаблъун ва цогидал гъолде хӀажалъулелги рукӀиналъ, мацӀ нияталде, ракӀалде хӀажалъула, лугбузул гӀамал ракӀалъул нияталде хӀажалъула, гьеб нилъеда кӀучезе рекъолареб. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяъ гӀулумуддиналда рехсулеб бу ункъабилеб томалда 317-абилеб страницаялъулъ. Къала Абу Гьурайратица абунила, радияллагьу гӀанхуяс: «Мактубун фи Таврат», Тавраталда хъван бугила: «Ма урида бигьи важгьи», ай, жиндие гӀоло гьабураб гӀамалила. Цинги, «факъалилугьу касирун», гьеб дагьаб бугониги жинда аскӀоб гӀемер бугин абулеб буго Аллагьас. «Ва ма урида бигьи гъайри», амма жив гуресе гьабураб гӀамалила, загьиралда жиндие абун бугониги, рияалъе, гӀужбуялъе, сумгӀаталъе, «факасиругьу», гӀемераб гьеб, «къалилун», дагьаб бугила, жакъа нилъер заманаялъ гӀадинан. АсхӀабзабазул заманаялъ жододаса Аллагь разилъаял, табигӀуназул заманаялъ, табигӀу табигӀуназул заманаялъ, общий куца салафу салихӀунал абуниги, гьезул заманаялъ бугеб дагьаб гӀамал пайда цӀикӀкӀараб букӀана, жакъа нилъер заманаялъ ругел гӀемерал гӀамалаздасаги пайда дагьаб. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Нуеца халабе, исламалъул резиденцияби чан мили-миллион гьечӀеб жакъасеб къуялъ, дозул заманаялъ ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀанху, халифалъун вугеб махалъ, гъосдаса цеве Абу-Бакар асхӀабги, радияллагьу гӀанху, жодоца исламалъул халифат кӀудияб территория хӀалтӀизабулеб букӀана, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул машгиталда жанисан тӀад чамасакӀил гӀаркьелабиги лъун ругеб ва гъуркье гӀисинаб чабахъги бан бугеб, жодор жакъа гӀадин белый домал рукӀичӀо, гӀурччинал байрахъал чӀварал гьанирехун, цогидал байрахъал чӀварал дурехун, цинги батӀа-батӀиял, цинги хъварал ла илагьа иллаллагьал абунха, цинги лозунгал ругеб, жакъа нилъер заман буго гӀемерисеб шоуялде сверараб заман. Гьелъ дозул гьабуралда лъураб баракаталъухъги балагье, жакъа къуялъ нилъер миллиардазда лъулеб гьечӀеб баракаталъухъги балагье. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, ният абулеб жуги тухлъукье жиб бачӀулареблъи. Нияталъул хӀакъикъат щиб жо буго, кин гьеб бачӀулеб, кин гьеб гӀуцӀулеб, гьелъ авалалда гӀелму лъай букӀине ккола. ГӀелмуги лъайги цо чиясе лъай гьечӀеб жоялде чиясул къасд кколи кколаро. Хадубго гӀелмуялда тӀад бижула букьи, букьиялда тӀад, ирадаталда тӀад бижула гӀамал. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб бу: «ХӀакъикъату ният», нияталъул хӀакъикъатила. Ниятин абе гьелда, ирадатин абе, къасдин абе, гӀибаратун мутаватиратун гьел ругила рагӀаби, цуялда хадуб цуял рачӀулеб, гӀала магӀнан вахӀидин, цу магӀнаялда, цу магӀна кколила гьезул, ният букӀа, ирадат букӀа, къасд букӀа. Цинги къадияс абула дур щиб ниятила букӀараб, дур щиб къасдин букӀараб абун, ва гьува гьебги хӀалатун хӀал ккола ният, васфугьу гьелъулха сифат лил къалби рекӀее бугеб, ай, цинги рекӀеца жиб регулировать гьабулеб, регулировать гьаби, ай, жиб рекӀеца буссизабулеб. يكتنفها أمران, ай гьелда сверухъ лъугьулила нияталда сверухъ кӀиго амру иш, гӀелмуги гьединанго гӀамалги, гӀелмуги гӀамалги. لأنه لا يريد الإنسان ما لا يعلمه, инсанасе бокьуларо жинда лъалареб жо. Аллагьасе гӀолойин абун цо чияс цо жо гьабизе кканани, цин гъов чи вукӀине ккеларищ, цинги жинда Аллагь, цинги тӀухьдузда хъвавухъе, загьиралдаги магӀнавияб куцалъ Аллагь рехсун гӀемер, магӀнавияб куцалъ батӀиналдаги жинда Аллагь лъалевлъун. Аллагь лъазеги лъачӀого Аллагьасе гӀолойилан жо чияс кин абулеб? فلا بد أولا أن يعلم, авалалда лъазе ккола, قبل المحبة, цо жо бокьизегӀан цебе, والعمل, гӀамалги гьабизегӀан цебе, ولا يعمل ما لم يرد. Инсанасе цо жо, цинги ха, жиндие бокьичӀеб жо чияс гьабуларо. Цинги лъалареб жо бокьизеги бокьуларо. ومن هنا أولا, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго, гьанисан тӀоцебе гӀелму, хадуб الإرادة, хӀал, ثم العمل, хадубехун гӀамал. Гьелъ ирадат щиб жуйин абунани, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб буго: ومعنى الإرادة انبعاث القلب, ракӀ бахъи бугила къасдлъун, إلى ما يراه موافقا للغرض, жиндие бугеб цо гъаразалде данде ккараб жо жинда бихьиялдалъун. ВахӀ, Аллагьги лъараб махалъ, Аллагь разилъи, гьеб жиндие бугеб талихӀ букӀиги лъараб махалъ, гьеб данде ккараб букӀиги лъараб махалъ, чиясда дуниялалдаги ахираталдаги чиясда жаниб ирадат, букьи бижулила жинца гӀамал гьабизе. Амма Аллагьги лъачӀеб махалъ, гьединго диналъулъ бичӀчӀи гьечӀеб махалъ, дов чиясда жаниб бахъула ният, дуниял гурунани досда бихьулареб махалъ, дуниялалдехун ругел жиндир целал хал гьабун, живги вукӀула, цинги жакъасеб къуялъ абухъе друг гьудулила для своей выгоды абун, жиндирго хасал цо пайда базе гӀоло вугев гьудул абухъе, жиндирго мурадазе гӀоло пайда базе гӀоло вугев чи. Гьединго нилъеда лъазе ккола, нияталда хурхулел гӀамалал лъабго куцалда букӀиги, тӀоцебесеб гӀисян. Ва гьаниб нилъеда лъазе ккола, ният бацӀцӀадаб гьабунин абун гӀасилъи жиб лъугьулареблъи тӀагӀатлъун. Цо-цояз абула, жиндие къварагӀун бугила кири гьабизе цо, цинги мунагьги жинца рехсун, нилъеда лъазе ккола, цинги мунагьаздалъун кираби рукӀулареблъи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб ккола: المعاصي وهي لا تتغير عن موضعها بنية, гӀисян жиндир бакӀалдаса нияталдалъун хисуларила, доб гӀасилъи тӀагӀалъун кирилъун сверуларила дуца ният бацӀцӀадаб гьабунин абун. Гьединго тӀагӀатал гьеб нияталда бараб буго. Чияс балеб фаризаяб какалъе ният къварагӀула, кколеб кӀалалъе ният къварагӀула. Гьанже мубахӀаб жо. МубахӀаб жо ккола шаргӀалъ жиб хӀарам гьабичӀеб жо. Цинги шаргӀалъ жиб тӀагӀалъунги ха жиб рехсечӀеб гьуркьу бугеб жо. Гьедина мубахӀаб жо жиб букӀула шаргӀалъ жиб тараб, жиб букӀула, цинги ният хал гьабун, мисалалъе босани квен. Квен чияс жиб кванани, гӀибадаталъе, черхалъе къуват букӀизейин абун, хъизан-лъималазе нафакъа, цинги ха тӀалаб гьабизе сахлъи букӀизейин абун, гьеб мехалъ нилъеда лъазе ккола гьеб мубахӀаб жуялдалъун чиясе кири хъвалеблъи жинца ният гьабун, лъикӀаб, Аллагь разияб ният гьабун. Амма чи кваналев вуго, кваналев вуго щиб гьабизе, жинца цояв вухизе къуват букӀизейин абун, яги шагьват цӀикӀкӀизе жинца хӀарамаб жо гьабизейин абун, нилъеда лъазе ккола гьеб бакӀалда, хӀакъикъаталда доб мубахӀаб жо, жиндие я кири, я мунагь хъвалеб букӀичӀеб гъов чиясе мунагьлъун жиб хъвай, гьеб кӀучезе рекъоларо нилъеда. Мисал бачулеб бу нужее цоги мубахӀал жалазе. Мисалалъе бусани, рузман къуял чияс цинги берцина махӀ гьабулеб буго, берцина махӀ, яги цо лъикӀаб ретӀел ретӀулеб бу. Щибабизе гъос гъоб ретӀулеб бу чӀухӀиялъе, рияалъе гӀадамазда бихьизабизе, гьединанго цо ажнабиял, цогидал, цинги руччабазда жив берцин вихьизе, нилъеда лъазе ккола гьеб бакӀалда, доб берцина махӀ гьаби бугониги, ретӀел ретӀи бугониги, жиб гъосие мунагьлъун хъвалеблъище жинца ният квешаб гьабиялдалъун, тӀагӀатлъун хъвала гъосие гъобго жо кида, жинца берцина махӀ гьабулеб буго, диналъул вацазда жиндасан рихараб махӀ чӀвачӀого букӀине, Аллагьасул рукъ кӀуду гьабун, гьединанго мадрасаялде улаго, хӀадис цӀалулаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гьединанго Къуръаналъул аят цӀалулаго жинца гьелъул адаб гьабун, гьемаха гъосие гъоб кири хъвала. Гьединан берцинаб ретӀелги ретӀун вачӀулан ал-Имаму Малик, гьединанго ал-Имаму АхӀмад ва гьел гурел цогидалги жодоцаги абулан, аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цере чӀун ругел гӀадинан, жал асхӀабзабазул бакӀалда «Къала саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам» абун, гьеб буго тӀухьдузда хъвалеб кинаб букӀараб гьезул адаб. Жакъа нилъер заманиялъ гурух, мутагӀилзабазул цо ккураб ретӀелги букӀулареб, букьа-букьараб ретӀун мадрасаялдеги рачӀулеб, амма чӀужу ячулеб махалъинги банкетный залалда хасго бетин абулеб махалъ гъов вукӀина цо кутакаб чӀухӀараб костюм тӀажуги ретӀун, нилъеда лъазе ккола аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, мустахӀикъаб букӀараблъи гьесие гьеб ретӀел ретӀизе гьел банкетный залаздасаги, гьеб кӀучезе рекъоларо. Гьелъ Бидаятул Гьидаяталъул шархӀ Маракъил ГӀубудияталда хъвалеб буго гьадинал рагӀаби: «Къала багӀдугьум», гьезул цо багӀазалъ абуна, гӀалимзабазул багӀазалъ: «Ва янбагъи», рекъола, «ан якунал гӀуламаал», рукӀине, «ва тӀулабул гӀилму», тӀалаб гьабулел тӀалибзабиги, «фи заманина гьаза», гьаб нилъер заманиялъ, «ахӀсану сиябан», ретӀел берцинал, «ва агӀзаму гӀимаматан», чалма кӀудиял, «ва авсагӀу акмаман», гьединго къвал гӀатӀидал гӀалимзабазул додинаб букӀун домаха ретӀулеб ратӀлилха къагӀида, «минал жугьалаи», жагьилзабасаги. Гьаниб «ахӀсану сиябан» абухъе цо миллионал хвезарураб гуроха исраф тӀад гьабун, дол миллионазе цинги дов чанго олигархасе мимидизеги ун, гьединанго досие левый хӀукмабиги кьун, жиб-жиб жинди-жиндир бакӀалда бичӀчӀизе ккола. Ай, «лиякунал гӀилму къавиян», гӀилму къуватаблъун букӀине, «гӀазиман», кӀудияблъун. Гьел гӀалимзабаз жодоцаго, мутагӀилзабаз жодоцаго гӀелму кӀуду гьабичӀеб махалъ, дол жагьилал гӀадамаз гъол кӀуду гьарилищ? ГӀалимзаби кӀуду гьаризе ккола, гӀалимзаби реццизе ккола, гӀалимзаби рукьизе ккола абун кагӀан нилъеца хӀадисал рицаниги щиб, жалго гъол гӀалимзабаз гъоб, мутагӀилзабаз гъоб гӀелму кӀуду гьабулеб гьечӀунани. Мадрасалъ лъугӀарав мутагӀалим тӀадкъараб джинсги ретӀунги вихьулев вугунани, къвалакъукъабха футболка ретӀунги вихьулев вугунани, тӀеранаб ретӀелги ретӀун, узиялда лъурамаха чи гӀадин вихьулев духъан къватӀив терелевги вугунани, гӀундуза тӀаде дугьаларал расалги ругунани, цинги бетӀералда такъия лъезе чӀухӀулев авги вугунани, гьанже ав кӀудуха гьавизе ккула, гьавизе ккулайилан щив дица данкарадги лъун вурхизищ гъавурхилев? Цинги гьеб букьарасда лъала. ГӀалимзаби кӀуду гьарула гъозцин жодоцаго гӀелму кӀуду гьабураб заманалъ. Дун лъицаго кӀуду гьавизе кколаро, Аллагьас гьавула ниж кӀуду, «يعز الله من يشاء ويذل من يشاء» абун аят кинасго цӀалула. Кинасго цӀалула. Аллагьас кӀуду гьаризе нилъее букьанани, нилъ рукӀине ккола нилъеца Аллагь разилъи тӀалаб гьабулелъун, нилъеца цӀалараб доб гӀелмуялда нахъасан. ГӀелмуялъ нилъеда абулеб гьечӀеблъидал, нилъеца церехун рицарал суратазда нуж рукӀайин абун абулеб гьечӀеблъидал, щибго гӀелмуялъул рамкаги нилъеца цӀуничӀого, цинги дида цо гӀараб мацӀ лъалин абун, дун кӀуду гьавизе кколин абун кив хъван вугев? Гьеб мехалъ Израилалда чанго аза-азар чи вуго гӀараб мацӀ лъалел, долги кӀуду гьаризе руха. Востоковедал руго, бусурбаналго гурел, дол кӀуду гьаризеги руго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, нилъ рукӀине ккола жиндир бакӀалде руссулелъун, жиндир бакӀалда жиб-жибалъе къиматги кьулелъун. كما قال Абу ХӀанифаца абухъе, радияллагьу гӀангьуяс, жиндир асхӀабзабаздехун: «عظموا عمائمكم», нужеца нужер чалмаби чӀахӀ гьарейила. Жакъа такъия лъезе чӀухӀарав чанги институт лъугӀарав студент вукӀула. Такъия лъезеха чӀухӀарав. Цинги-ха, цинги нечун гӀадамаз жинда щибилалин абилебин абун, мулайиланщин абилебин абун. Бихьинчийиланги вукӀун мун, берцинаб бацӀцӀадаб такъия лъезе чӀухӀараб кепкаги лъун хьвадулеб махалъ, дой чӀужугӀадамалдаги гӀайиб букӀинищ цинги хажи дуда релълъун хьвадиялдалъун букӀуларелъидал. Цинги гьелъ бихьиназда буго бищун кӀудияб гӀайиб. «عظموا عمائمكم», абулаан Абу ХӀанифа имамас, нуца нужер чалмаби кӀуду гьаре. «ووسعوا أكمامكم», къвалалги гӀатӀидаре, гӀарабазул ретӀулеб чухъа букӀула къвалал гӀатӀидаб. «لئلا يستخف الناس», гӀадамаз гӀудубигӀан гьабичӀого букӀине, «بالعلم وأهله», гӀелмуги гӀелмуялъул агьлуги. ГӀелмуги гӀелмуялъул агьлуги. 51-абилеб страницаялда хъвалеб буго гьеб Маракъил ГӀубудияталдасан, ИгӀанату ТӀалибиналда хъвалеб ккола кӀиабилеб том 138-абилеб страницаялъулъ: «وتنخرم مروءة فقيه», факъигьасул муруат къатӀ хулила, «يلبس», жинца ретӀулев, «عمامة سوقي», цинги базрахъ вукӀулев жагьилчиясул чалма жинца къалев факъигьасул муруат къатӀ хулила. Кепкалъулесул иш кин букӀулеб жакъасеб къуялъ, азарго батӀиял надписал ругел тӀад хъван. Гьединанго кин букӀулеб цинги-ха, факъигь абун, гӀалим абун тӀад къараб джинсги яги адидасги ретӀун минбаралде аде вахулесул иш кин букӀулеб? Машаллагь, багӀарал гӀурччинал чӀегӀерал мухъалги гурдеги ретӀун авгилъуве минбарал аде вахун, «أيها الناس، قال صلى الله عليه وسلم» абунайин абун ахӀдезе, гьанже киналго гӀадамаз ав зудусизе ккола уй. Цинги гьедин жо букӀуларо. Гьелъ нилъ жиндир бакӀалдасан рачӀизе ккола, Аллагьас нилъ кӀуду гьаризе нилъее букьанани. Гьав кин кӀуду гьавулев, умматго кӀуду гьавулев гьечӀеб махалъ, нилъ аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул мангьаж нухалдаса руссун рукӀиналъ. Ва нилъее дуниялалъул бухӀбухӀа аварагас абухъеги дамакъабха, дуниял нилъее кӀудуги бихьун букӀун бугеб хӀалалъ диналдасаги. Цинги, гьелъ нилъ кӀуду гьаризе кканани, нилъеца дин кӀуду гьабизе ккола. «ومثل العمامة» -алда релълъун бугила «غيرها من سائر الثياب», игӀанаталда хъвадулев ву, дов чалмаялда релълъун бугила цогидаб ретӀелги. ГьитӀинаб къоялдаса нахъе мадрасаялда гӀаравин абуниги мекъса ккеларо, студент, къватӀиве арав цо къоялъ нижеда вихьулев вуго бил багӀарал мачабиги ретӀун, хьиталги ретӀун, ще мода букӀунаб. Авги цоги цӀаларасда цадахъ хъулухъалъе вугев. Неца гъосда абуна, цуяс абун бугин цуясдехун, багӀарал мачаби, чарал шатаби, чухьул эбел хвая лъиласда йигуйин абун. Я гъарин, гьабищин дуда батараб тӀад ретӀе жо. Неца гъосдаги гӀайиб гьабуларо. Гъов цадахъ ккурав, гъосдасаги возрастги бугев, гъосдасаги жуги цӀаларавин вугес абизе ккеларищ гъосдаги цо къуялъ, ле вас, мун дида цадахъ тӀукӀалъ гьал багӀарал мачаби гурунани, тӀукӀа жуйищ дуда ретӀизе батичӀебин абун. Нилъер бугеб унти ккула. Общий куцалъ бусурбабазулги, хасаб куцалъ муридзабазулги гӀишкъу буго нилъер динияб цо сурат гьабунги дол модабазда нахъине. ГӀела гури гьал модаби гьарурал, гӀела гури, заман щвечӀищ нилъ Аллагьасде руссизе, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Цинги макънал гьаруралги гӀела гури, гӀела муридзаби макъна гьарурал, русса Аллагьасде гьава жибго тун. Цинги тӀукӀа чӀечӀого макънал, тӀукӀа чӀечӀого дуниялалъул гӀатӀилъ, гьеб бакӀалда уркьусан, модабазда уркьусан, Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби, машалла, гонгъун ракӀги бачӀун Аллагьлъан. Гьеб жоялда абулаха маргьайин амух, гьеб жоялда гӀадан чи буржулар. Гьединан Аллагь лъаларо. Гьедин Аллагь лъалев вукӀараванани, тарихалъ рахъарал гӀалимзабаз гъощинаб гъинги захӀмалъиги баччулароан. Цинги нилъ цӀудурал рукӀун, гъол гӀантал рукӀун уй. Цинги гьеб цӀудурав чияс абулар, гӀаксалда нилъ руго гӀантал, гъол руго цӀудурал. Хадубехун ХӀасан устарас къуддиса сирругьу хъвадулеб ккула, ихласалда гьабичӀеб гӀибадаталъул мисалила. Аллагьасе гӀоло гьабичӀеб гӀибадаталъул мисал, рухӀ гьечӀеб жасадалда релълъун бугин халабе. Гьеб бугила рухӀ гьечӀеб черхалда релълъараб. Жакъа нилъер гӀадинха. Мадрасаби руго чӀухӀа-чӀухӀарал мили-миллионал муцӀалъе хулеб, гьадал жал жанир ругеб бакӀалдаго гьечӀеб дагӀваталъул асар. Дида цебего чирхъица канлъи кьулеб гьечӀунани, дубегӀан доб киб речӀчӀулеб, дирго хӀатӀазда цебе канлъи кьулареб панаралъ. Цинги, гьединго нилъеда машгитал рихьула чангоха мили-миллионал тӀад хвезарурал. Дов хвезабураб букӀигун цадахъ нилъеда игӀтикафалда чӀарав чи вихьуларо, яги регулярно цӀалулел дарсал рихьуларо, цо квешаз рикӀкӀизе жамагӀаталде рачӀулел цого херал чиги гӀемерисел: «Ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкумуссалам», гӀарацги харжги кьунани как ахӀизе будунги щулев, кьечӀунани ас ахӀун, дос ахӀунги букӀулеб гъов очередала базаралда цин ахӀун, цин ахӀичӀого. ХӀасан устарас къуддиса сирругьу гьаб рагӀи жиб бусарабу, 709 абилеб суналъ жив хварав Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикамалдасан, ихласалда гьабичӀеб гӀибадаталъул мисал рухӀ гьечӀеб жасадалда релълъун бугин, рухӀ гьечӀеб жасадалда, ай черхалда релълъун бугин хал гьабе. Ибну ГӀатӀаиллагьил хӀикам ккула къуддиса сирругьу: «Ал-аъмалу», гӀамалал, «суварун», гӀамалал ругила суратал, жакъа миллиард бусурбанчияс гьарулел ругел, «суварун къаиматун», эхетарал суратал, «ва арвахӀугьа», гьел суратазул рухӀ, гьел гӀамалазул рухӀ, «ва арвахӀугьа вужуду сиррил ихласи фигьа», гьелъулъ балъгояб ихлас, ракӀбацӀцӀалъи Аллагьасе гӀоло цинги жиб бугеб гьеб бати бугила. Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс гьеб рагӀи абулеб буго, МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс жиндир шархӀалда баян гьабухъе, «Инна салахӀиятал аъмали ас-салихӀати», лъикӀал гӀамалазулила, цинги бегьи, лъикӀлъи, «ва асаругьа», гьелъул асарги, «фи тахӀкъикъи мардатиллагьи тагӀала», Аллагь разилъи хӀакъ гьабиялъулъ, «ва найлил масубати мингьу», Аллагьасдасанила кири щвеги хӀакъ гьабиялъулъ, «гӀала танаввугӀигьа», батӀа-батӀияб куцалда, «ва ихтилафигьа», батӀа-батӀияб хӀалалдаги, «машрутӀун», жиндие шартӀ бугеб буго. СалахӀиятал аъмал, лъикӀал гӀамалазул лъикӀлъи, Аллагь разилъи щвезе къварагӀанани, жиндие шартӀ бугеб буго сундалъун, бисаламатил къасд, дур сагъ-саламатаб букӀиналдалъун, ай бисаламати ният, дур сагъ-саламатаб букӀиналдалъун, аддафигӀи, инсан вачулев гьеб нияталъ, ила фигӀли, гьеб гьабиялъе, сунде гӀоло гъоб гьабулеб бугеб, Аллагьасе гӀолойищ, Аллагь цинги разилъи гурелъейищ? ЦерегӀанго санабаз, 12 гӀаги сон ун батизе бейла, ниж ккана цо русулъ гьабулеб данделъиялде дуниял рагӀалда бугеб. Дуниял рагӀалда бугебха. Мисалалъе бусани, ЦӀиликь русу. Ккана ниж дуре. Дуре ниж ккараб заманаялъ, улаго нухда тӀуцебе нижеда ХӀариб габурлъи абун мегӀер бихьулеб заманги букӀана гьеб. Къаркъала сагъ гьечӀого нухги букӀана, халалъун-халалъун, чӀамучӀлъун-чӀамучӀлъун дове улавги. Нижгун цадахъ къапилаялда вукӀана цуяв, нижеда жив вихьулев вукӀичӀев, я гӀалимзабазул данделъиялабазда, я мажгитахъ, я мадрасабазда вихьулев вукӀичӀев. Цадахъ рукӀараздехун нижеца абуна гӀажаиблъи абун, гъобщинаб нухги тун цо чи улеб махалъ, гьав чи дова гьанивги вихьуларин диниял данделъалабазулъ, гьав чи кингӀаги ккарав гьаниве цадахъин абун. Цадахъ рукӀараз абуна, асул хӀакимила, дуваса вукӀун, дуваса вукӀунха, гьелъ дов хӀакимасе чес кьезе улев чи вугила гъов. Гьанже нуеца халабе, аскӀоб цун бугеб мажгиталде вачӀуларев чи, «ХӀайя гӀала салат» абураб махалъ, ЦӀиликье щвезегӀан улев вуго чес кьезе дова вугев хӀакимасе, динияб данделъи доб бугониги гъов чиясе щиб хъвалеб Аллагьас, цинги Жаннатул Фирдавсгийищ, хӀурулгӀинзабазул къукъабигийищ хъвазе гьечӀеблъидал, гъосда абизе буха мун, дов дур хӀакимасухъе айин абун, гъодин абизе буго. Гьелъ нилъ рукӀине ккола Аллагьасе гӀололъун, нилъеца жо гьабулеллъун, ГӀали ГӀумарие гӀоло гьабулеб жо халалъуларо. Ал-Имамул Бухарияс гьагъалщинал хӀадисал ракӀарана, жиндие доктор абун цӀар букӀичӀо, хулафаз кьулел гӀарцал рукӀичӀо, жакъа мажгитахъ мадрасабахъ гӀадинал муцӀрухъ гьаржал рукӀичӀо, Аллагьасе гӀоло гъосугъав рагӀалиги щвана, нилъер щоларо. Хъулухъалда вугев хӀалтӀи абулев вукӀула мун гьал щукӀар, хъулухъаласа вахъараб маха щив авулев хаватулев? Гьав хун ватула, чӀаго хун ватула, я гьабулеб жоги бихьуларо, я лъазеги лъаларо. Аллагьасе гӀоло гьабулеб жо, Аллагь бакъи нахъе хутӀулев вуго, нилъ хун хадубги бакъи, жиндие я авал, я ахир гьечӀев Халикъ БетӀергьан вуго, цинги Аллагьасе гӀоло гьабулеб жо чӀоларо чиясул, жиндир черхалда рухӀ бугебгӀан заманиялъ нилъеда гьеб асхӀабзабазги имамзабазги бихьизабулеб жо. Нилъер гӀадин гуроха, цо кармушкалда, хъулухъалда хӀалтӀи щванани, динияб-дуниявияб хӀалтӀулевлъунги хӀала, дуваса нахъе авураб маха цинги биччарай гӀункӀ гӀадинан дов чи вилизеги вилила, как будто доб хъулухъ досул Аллагь букӀараб киниги кӀалалъ дос, дуе Аллагьин кӀалалъ абуниги. Гьелъ МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс хъвадулев: «Ал-мураду бил къасди ас-салим», сагъаб къасд, нияталдаса мурадила. Залика, гьеб мурад ккола, ал-хали, жиб гӀицӀаб, гӀан шаваибил агърад, цо хасал мурадаздасанги целаздасанги, вал масалихӀи, маслахӀабасанги, куллиха, киназдасанго, илла къасду такъарруби илаллагьи, Аллагьасде гӀагарлъи гуреб, цогидал мурадаздаса жив гӀицӀлъи вуго, вал вусули ила мардатигьи, Аллагь разилъиялде щвей гуреб, цогидал мурадаздасаги жив гӀицӀлъи вуго. Гьелъ нилъее мисал живго МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс бихьизабуна. Чи нижее университеталда 70 арав чияс кӀи-кӀи сагӀаталъ цӀалула лекция. КӀи-кӀи сагӀаталъ ниж гурел цогидазе малъичӀого, цинги жиб-жиб къуйл мажгитахъ кьулел дарсал. Цинги цо тӀехь лъугӀарама, цо тӀехь, цо тӀехь лъугӀарама, цо тӀехь. Фикъгьу сира ан-Набавият жинца хъвараб бу дуниял цӀун бугеб гьесул гьеб тӀехьалъул кӀикъуйлъа вахизегӀанго. Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул ХӀикам жинца шархӀ гьабураб бу лъабго раундалда, гьуркьу тӀухьдул цӀалун цо цӀул лъугӀидал хадубги, хадубги жиб-жиб нухалъе кӀинус-нус дарс маркӀачӀудаса бугулиде щвезегӀан цӀалун, ахиралда жинца хвезегӀан цебе биччараб тӀехьги буго щуго томалъул, гьеб Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул шархӀалъе гьабураб. Нуеца халабе, жив вукӀана гӀумру гьабулев секциялда. 85 санилъ вугев чи Масжидул Амавиялъул имамги хатӀибги, ХӀукамазда цебе жинца лекция кьурав жив ункъабилеб этажалде тӀаде вахулан херав чи, 85 сон барав чи. Нилъер заман, нилъеца щив гьавулев, цо хӀакимасда лифт, цо хӀакимасда Мерседес, цо хӀакимасда фуланаб, цо хӀакимасда фуланаб, цо хӀакимасда фуланаб. ХӀакъикъаталда гъоз нилъ хьихьулел ругеб киниги рехун-рехун хинкӀги, цинги нилъер гьайбат букӀинищ? Нилъер гьайбат букӀула, хъулухъги цӀарги лъугӀана, доб гьечӀунани, инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун. Чи вукӀине бегьуларо динияв чи хъулухъалъги цӀаралъги гьавулев, хъулухъги цӀарги тӀаса арамаха жиндир макъам тӀасавулев. Гьеб жакъа умматалде ккараб унти, хӀакъикъаталда гьеб кӀудулъи кколаро, Аллагьас гъов чи кӀуду гьави, гьеб кӀудулъи ккола, дол капурзабазе ругел кӀудулъалабазда релълъун, материялъги цӀаралъги гьарурал кӀудулъалаби, хъулухъазги гьарурал кӀудулъалаби Аллагьасе гӀоло гьечӀеб. Гьеб бичӀчӀизе нилъеда заман щуму цебего. ХӀакъикъаталда нилъее мисалалъе Аллагьас къиямасеб къуялъ гӀемер чиги вачизе вуго хӀужаялъе, цо чи гурев, аза-азар чи. Нилъедаги абизе буго, исламалъул цӀаралда нужеца дунъя батанщинал пайдаби русарамахалъ, нуж лъица укъун рукӀарал, нуеца тӀарикъат букьулин дагӀба балебги букӀун бугеб хӀалалъ, цо нухалъ гӀаги дов Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандариясул хӀикамал рагӀаде щвезаризе. Дол нуеца щвезаричӀони цоги-цоги тӀухьдул рагӀалде щвезаризе, ще нуеца дир рукъ, Аллагьасул рукъ нуеца абулеб букӀараб масжид чӀубуго тараб, ще нуеца гъуба жаниб чӀаголъи гьабичӀеб цӀехиларищ нилъеда? ЦӀехула. Гьел дуниялалъул рукъунил по блату ине лъугьананиги, ахираталъул рукъалъулъ гӀемерал блатал рукӀуларо, дуба байбихьула жиб-жиб жо жинди-жиндир бакӀалда цӀазе, буцизе. Гьелъ кинаниги Аллагьасде гӀагарлъи. Цинги ха чиясе жиндидалъун Аллагь разилъи щулеб, жиб бу кӀиго жоялдалъун гӀуцӀараб. КӀиго жоялдалъун гӀуцӀараб. Щиб гьебин абуни, гӀамалги къасдги. ГӀамалги къасдги, Аллагь разилъиги, Аллагьасде гӀагарлъиги чиясе жиндалъун щулеб жо гӀамалги къасдги. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ва гьеб кӀиябгоги гӀамалги къасдги жиб букӀине ккола шаргӀалъ жиб хӀалал гьабураб жоялъулъ яги мубахӀаб жоялъулъ, шаргӀалъ жибха биччан тараб жоялъулъ, амма хӀарамаб жоялъулъеги лъугьун жинца къасд лъикӀаб гьабун буго абун, Аллагь разилъи чиясе щоларо. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. ГӀамал Аллагьасги аварагасги бихьизабураб куцалъ, къасд жинца гьелъулъ ихласги ниятги жинца цӀуни. ГьечӀунани, нилъеда лъазе ккола, гӀамал лъикӀаб абун бугунани, къасд гьечӀунани битӀараб, хӀакъикъаталда нилъедасан Аллагь разилъуларевлъи, нилъ Аллагьасдеги щоларелъи. Мисал, МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс рахӀимагьуллагьас цинги ШархӀул ХӀикамалда бачулеб бугеб. ЧӀужугӀадан жий лъугьулей йиго жинца цо халатал суннатал разе, зухӀаби разе лъугьулей йиго гъой. Цинги ха, жинда рус вихьидал, жиндидасан цо хӀажат жиндие къварагӀун, лъугӀизего лъугӀуларел какал разе лъугьана айха. Балагьун чӀун русги вуго кидадай алъул гъол халатал суннатал лъугӀиладайин абун, гъойги йиго гъол разе лъугьун, русасул къварагӀел хӀажат жинца тӀубачӀого букӀине. Гъодинан бараб гъоб какихъ чӀужуялъе кири бугеби? Расги гьечӀо. Гьебги цо. КӀиабилебги, цо чи вуго цо заводалда хӀалтӀулев, цо чиясул завод буго. Яги цинги цо чиясулха хӀалтӀи гьабулев вуго. Как ахӀидал жив улев вуго какде, къаде какде. Цинги жинца хӀалтӀиги чӀезе тун, цинги жив какиде ине вугин абун. Гьанже гъос щиб гьабураб? Заман иялъе халатаб каки чурана. Халатаб как бана, живго вугеб махалъ, цӀалуларелгицин хала-халаял сурабиги цӀалун, цинги хадурехун вирдал гьаруна кинабго, гъоб цӀай гьабулеб бугъос, какиде ана абун хӀужжаги бачун, дов жив хӀалтӀулев чиясул хӀалтӀудаса лъутун сихӀиллъун, гьеб махалъ гъос гьарулел гъол цӀарал цинги гъол артистический жалазухъ Аллагьас гъосие кири хъвазе бугеби? ГьечӀо. Гъоб гьечӀо Аллагьасе гӀоло гьабураб, гъоб буго дов чиясул хӀалтӀудаса лъутун гьабураб. Лъабабилебги кколеб буго, нилъеда лъазе ккола, динияб гӀамал нилъеца кквезе бегьунгутӀи нилъер цинги-ха напсалъе хӀаз бутӀалъун. Нилъер напсалъе цинги хасал масалихӀазе Аллагь разилъи гьечӀого, загьиралда Аллагьасе гӀоло, Аллагьасе гӀоло, Аллагьасе гӀоло буго, амма батӀиналда азарго батӀаяб афера буго. Гьеб бакӀалда нилъеда лъазе ккола Аллагьасе гӀоло абулеб гӀицӀаб кӀалалъухъ балагьун, Аллагьас гъосие кири хъвалареблъи гӀаксалда, цинги къиямасеб къоялъ гъов кӀалги печать чӀван чӀезабун, лугби гаргадизе тӀамулеллъи гъосул гъов кӀал гьереси абун. Гьединго ункъабилеб, гьаб буго кӀвар бугеб масъала, нилъеда лъазе ккола букьараб васила, нух. Нилъеца Аллагь разилъиялде бачулеб нух, гьеб жибги букӀине кколеблъи Аллагь жиндаса разиялъун. Мисалалъе босани, цо чияс хӀарамаб жо хӀалтӀизабуна, Аллагь разилъиялъейин абун. Цо чияс байбихьана, шаргӀалъ гьукъараб жо бича-хисун жинца гьабизе, щиб гьабизе, Аллагь разилъиялъе, мутагӀилзабазейин абун, мадрасабазейин абун, фуланалъейин абун, нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда доб Аллагь разилъи. Цинги-ха, Аллагьас тӀад лъураб цо хӀалтӀи бугеб заманиялъ долде бачулеб нухги добго гӀадин бацӀцӀадаб букӀизе кке. Исламияб дин гьечӀеблъи цояб чурукаб фундамент долда тӀад балеб бацӀцӀадаблъун, исламияб дин букӀи кинабго бацӀцӀадаблъун. Гьеб нилъеда аварагас бихьизабулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Къурайшаз аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе витӀидал ГӀутбат бин РабигӀат, гъогун жодоца кӀалъабацай гьабизе. ГӀутбат бин РабигӀатица гъосдехун абулеб бу: «Ябна ахи, я дир цинги-ха вацасул васила, ин кунта, мун ватанани, иннама туриду, дуе бокьун, хӀакълъунго, бима жиъта бигьи, мун жиндалъун вачӀараб жуялдалъун, мин гьазал амр, гьаб ишалдасан, малан, буцӀцӀи, жамагӀна лака мин амвалина, жодоца буцӀцӀи данде гьабилила дуе, хӀатта такуна аксарана, мун вукӀизе бищун жодор бечедав, ай олигархлъун, жакъа машгьураб рай. Ай малан, буцӀцӀул рахъалъ, ин кунта, мун ватани, туриду бигьи шарафан, дуе кӀудулъи, савваднака, жодоца мун нижеда тӀад сайидлъун тела, бетӀерлъун гӀалайна, хӀатта ла накътӀагӀа амран дунак, мун гьечӀого жодоца хӀукму къутӀулареб. Ва ин кунта туриду бигьи малакан, дуе бокьун батани мун вачӀараб жуялдалъун ханлъи, маллакнака гӀалайна, нижеца мун нижеда тӀад ханлъун телан. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб къабул гьабуни, вагь, как раз гьеб жо хале, дун ханлъун чӀела, хадур гъоз жинца диего бокьухъеги кьурила. Жакъа нилъеца гӀадин гуроха, чӀацу гьаниб дуба бацӀица гӀадин кӀалалги рана, кӀвараб жо тӀалабги гьабила, хадуб исламалъе хӀалтӀизабиларищ? Машаллагь, гьелъинаб ислам бугеб бакъ гӀадин загьирлъун асхӀабзабазул заманиялъ киниги. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀияс фикъгьу сираялда хъвадулеб бу, гьаб къиса баян гьабулаго, гӀадаму ислакил васаили илал гъаят, гъаят, целазде ругел василаби лъунгутӀи буго, мин анфусина, нилъедаго аскӀусан, шаргӀалъ бегьулел рукӀине кколаго, гъаят бегьулеб бугеб киниги, масжид, мадрасаби бегьулеб бугеб киниги, гъолде рачулел нухалги бегьулел рукӀине ккола. ХӀарамаб жо бахъун, долъие, алъие абун, хӀарамаб жо хӀалтӀизабун, цинги лъикӀлъи гьабулев хӀан, гьеб жо шаргӀалъ биччаларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагь Суратул Кахфалъул 10-абилеб аяталда хъвалеб ккола: Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Фаман кана яржу ликъаа раббигьи, щив чи вугониги жиндир хьуллъун Аллагьгун дандчӀваялда, фалягӀмал гӀамалан салихӀан, жив вукӀа жинца лъикӀаб гӀамал гьабулевлъун, ولا يشرك بعبادة ربه أحدا, жинца жиндир Халикъ БетӀергьанасе гьабулеб гӀибадатгун цоги жояс гӀахьалги гьабугейила. Гьеб аят рещтӀулеб буго, цинги чиясул хӀакъалъулъ жинца Аллагьасе гӀоло цо жоги гьабун, жиндие бокьулев жив гьелда тӀад веццизе. Машгит бана, веццизе бокьана, мадраса бана, веццизе бокьана, жиги-жуги кӀудияб куцалъ хъван чӀвана, гьабу пуланав чияс бараб жо абун дова цебе. Ал-Имаму Гъазалияс цинги ИхӀялда гьеб баян гьабулев вугев киниги. Цинги гьаб Къуръаналъул аят нилъеца нужее бачараб, нужее баян къварагӀанани, нуж руссизе бегьула ИхӀялъул ункъабилеб том, 337-абилеб страницаялде. Нилъер заманаялъ нилъеда рихьула лъикӀал гӀамалал, амма рухӀал гьечӀел. Нилъеца дарсил авалалда бицухъе. Партияби рихьула гӀемерал диниял цӀаравда ругел. Машааллагь, амма къуйдаса къуйда уммат хун гуруго, нахъе ккун гурони цебе улеб жо бихьуларо. ЖамгӀиятал, фондал рихьула, цо кӀиго лъикӀаб батанани, азарго батӀа-батӀиял ратила, жодорго хасал мурадазе хенулел гьабаллъун яги жодорго жив-живасул идеологиябазе пулеб зурмалъун. Мадрасаби русаниги, гьединго жамигӀатал, университетал гьалдал русаниги, дуниял цӀун буго, амма умматалда жаниб къуйдаса къуйдеб жагьиллъи бихьула. Шурнубияс хъвадулеб ккола, ХӀикамалъул шархӀ баян гьабулаго, 23-абилеб страницаялда гьеб ккола цоги шархӀ: «فمن», щив чи вугониги, «عمل», жинца гьабун, «عملا بلا إخلاص», гьечӀого, «كان كمن أهدى جارية», гьев чи вугила жинца ханасе цо хварай гъаравашги кьун ханас жив кӀодо гьавизе къварагӀарав чи, гӀаксалда гьевила ханасдасан гӀакъубаялъе мустахӀикъав вугин абун. Гьеб буго Шурнубияс хъвадулеб. Гьелъ хӀикамалдаса мурад кколила, «الأعمال صور قائمة» абун нилъеца бицараб, мутӀлакъаб ихлас кколила киналго анвагӀазде, киналго тайфабазде жинца щвей гьабулеб. Гьелъила гъоб ният жиб хисулила гӀадамал хисиялдалъун. ЦӀикӀкӀун Аллагь лъалесул ният цӀикӀкӀун бацӀцӀадаб букӀула. Гьелъ ихласул гӀуббад хъвадулеб буго Шурнубияс, лагъзадерил ихлас кинаб абунани, «سلامة أعماله من الرياء الجلي والخفي», жодоца жодор гӀамалал гӀицӀ гьари руго загьириябги балъгоябги риялдасан, «وكل ما فيه حظ للنفس», гьелъе ругел бутӀабасанги, жодоца гӀамал гьабунгутӀи бу Аллагьасе гӀоло гуруго, «طلبا للثواب», кири тӀалаб гьабун, гӀакъубаялса лъутун. Амма ихласул мухӀиббин, Аллагь вукьулел чагӀазул ихлас абунани, «هو العمل لله», Аллагьасе гӀоло гьаби буго, «إجلالا وتعظيما», Аллагь кӀодо гьавун, тӀадегӀан гьавун. Аллагь гьелъие мустахӀикъав вукӀиналъ, цоги жоялъе къасдлъун гьечӀого, цоги мурад жодор гьелда нахъасан гьечӀого. РабигӀатул ГӀадавиятица байтазда хъвавухъейила: «كلهم يعبدوك من خوف نار», киназго дуе лагълъи гьабулеб бугила жужахӀалдаса хӀинкъун, «ويرون النجاة حظا جزيلا», жододагийила гъо гӀазабалдаса хвасарлъи бутӀалъун бихьулеб буго кӀудияб. Цинги «أو بأن يسكنوا الجنان فيحظوا», жодоцаги кверщел батизе, «بحور», хӀурулгӀинзабаздалъун, «ويشربوا سلسبيلا», ва гьеб алжаналда ругел гӀураздасан, хӀураздасан жодоцаги гьекъезе, «ليس لي بالجنان والنار حظ», РабигӀатул ГӀадавияталъ радияллагьу гӀангьаялъ абулеб буго, жиндиейила алжаналдалъунги жужахӀалдалъунги хӀаз бутӀа гьечӀила, къасд жиндир гьечӀила, «أنا لا أبتغي بحبي بديلا», жинца жиндир дудехун бугеб рукьухъила БетӀергьан Аллагь цоги жо хисун бусуларин абун. Амма ихласул мукъаррабин абунани Шарнубияс жиб хъвадулеб, «فهو شهودهم انفراد الحق», жодода бихьи буго, цинги Аллагь жив цугуяв вукӀи, жинца цинги гьабулебщинаб ишалъулъ, цинги жал чӀезариялъулъги, жал рагъа рачаразариялъулъги, цинги жодое щибго хӀалги къуватги гьечӀеблъи кинабго Аллагьасде тӀамун тун, жодода жалго гӀицӀаллъун рихьи. Гьеб ккола хӀакъикъаталда ихласул мукъаррабин, Аллагьасде гӀагаразул ихлас. فلا يعملون إلا بالله, Аллагьасдалъун гурони гъоз жо гьабуларо. ولا يرون لأنفسهم عملا, жододаги бихьуларо жодорго напсазе щибго гӀамал, кинабго Аллагьас гьабулевлъун бихьула. Нилъер заманиялъ нилъеда бихьула хӀакъикъаталда гӀадамазда кӀучун букӀи Аллагьас ракьалда лъурал хӀудудал, хӀалал-хӀарамалда гьоркьоб батӀалъи гьабизе лъангутӀи, цинги жал рачи рияалде, жив-жив чи хьвадулев вукӀиги жинди-жиндир напсалъул шагьваталда сверухъ, Аллагьасул дин тӀадегӀан гьабун гуреб. Ва гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъ жинде кантӀизе кколелдасан ва гьединго нилъ цӀодорго рукӀине кколелдасанги, нилъеца абулеб жо кӀалалъ абун течӀого, хӀакъ гьабизе нилъеца цӀакъ бахъи Аллагьасе гӀолойин абидал, нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб бу, гьанже гьедин бугелъул шейхасда аскӀов унев, эсул ният букӀина Аллагьасе гӀололъун абулел байтал нилъеца нужее баян гьаризе. والحمد لله رب العالمين.